Compost okhala olapeliwa we mwachere orera wa echayanyo. Compost wanyo onna jera echachira ni eyuji ya solima maja manyo. Akavihiraka solima sanyo winua pamen. Manuelo apama ya epilya a composto ta metro meli ni metro meli a winua ni metro meli a wisha. Oheva wa manuelo ehevikane metro mmoha ni metro mmoha ya winua ni metro mmoha wa wisha. Ipilya ikanisha sa composto olekela winchelana. Nihiko purene nihikuna pama wawi mpachere opaka epilya ya composto. Masi, elukuluku ya pama tiele eneraya epilya irupaka. Elukuluku ela, etatapula we annakala opanya manashi maketi awaja. Manashi ala, annibaha na juju ya karbono. Maria ashinama, nare tomakaruwaru afeshao, annibaha na juju a nitrogenio. Mahe, mewia, oviha, okinyerera onlikiwa ni olimela wa echaya, ni asichu ya vatewa echaya, to okwelesha wa mpakani composto. Mpachera opaka epilya ya composto mpaka ka ejojoma ya asentimetro 15 nare makumeli vatewa liji. Yo charela yela, mohala olapela miri sorurvala sa chimanka ni miyupuchu nare miri sa isuari. Ejojoma elaya bate, enakweha ovolowa wa miwia mpuwa wa epilya ya composto. Yocha rilanyo, munahala okwela ejojuma ekina ya makaruwaru oye vihana ni othyathyala basulu. Wawe mpake ela, muhelemo makuku amiwopo, arepolu nari ipapelu basulu wa ejojuma. Evenyaka, maachere manashi upiera ejojuma ya asentimetro makumeli ni tano. Ala, pot okala solima ikete, manashi awuma, makuku, nari echo ekinangu eninua mtakwani. Iya, ana juju ya karbono. Mukwanshan ohela manashi awo, munahala oregara ni mahe mulapelaka regatore ni miite mikane so kumiha mahe nari echo ekina. Mwavinyaka, muhelema mari ashinama nari makaruwaru afejao ejojo ma asentimetro tano. Pot okala abuata nari ervilla. Ejojo ma ela, enibaha nitrogeni oni akhale sento combustible ola, ona patiriha olapa wa asichu eni epatirihe mejelo a winchelana. Yo charelela, muhelemo echaya upiera ejiujuma ya asentimetro tano wi evahe olimela, okichelea ni na juju ya asichu ya epilya ya composto. Pot olapela echaya erua ya oweshe. Majera kani ejujuma ya sohala ya soya ejurwa nare makate amoje. Anhala oreliha muteko wa asichu mpilya ya composto. Muhihelemo ipetasu epome nari ikurtura ya ashinama mpilya ni ma composto wanyo. Wona wi, enhala waruhilamo amchoro nari ashinama akina o mware epilya. Mopule leke ohelela mahi wakata ejujuma munajereranyo mpilya ya composto. Mulule ohela kamo ijujuma so hiena sa manashi ni mari ashinama mucharihela ka ni echaya basulu. Mulula ka mpaka epilya osarea. Mukwashe epilya ya composto, muregara ka na veto muhelela ka manashi purene nari makaruwaro ni miri sa chimanka basulu vaya. Mutipa mukoti orukurera epilya ya composto anyu, wawi mahi makina muneranyo muhelekemo. Eyehera kemo ehikunshi echachire ya mpilya ni mwanyo. Bariari wa epilya ya composto tona pachera yavo winchelanavo na veto ona panyeyevo atubu o pachera o malenle wi mulapele. Beri vavato onda vihavo oluchua mpaka asirisi makum tano ni moha ni tano. Wawi mone winchelana wa pachenre. Muhobera remtala mkane nare mtipo wa asu mpaka bariari wa epilya mulikilihaka aminutu vakane. Mwavihaka wa mtala awo, uvihaka mwaparaka winchelana wa pachera. Makuvalo aminchelo anaichihiwa ni mavihero, makanyhero,
Mainuelo ni etipu ya manashi na veto itila ya kanhiriwaya nari ipakiwaya epilya eyo. Epilya eyo, ekalege ni echichi ya mahi. Hiha, unchelana onahala okalawa wa kuveasha. Epule ya hina rupa, mukhaleke ona niha epilya anyu etila emaha basumani. Okwasera nari oyeviha manashi onahala wa kuviha unchelana. Mutushara epilya ya compost omaha basumani, onahala unchelana mpaka omalela mpuwa wa sumani tanoni emoha mpaka mieri mele. Mwachera mutushara epilya, enahala to wa kuvea unchelana. Miruku sokwele asa wa mutushara epilya ya compost, tia okosha sabasulu, ihinchele pama, mukerihaka vate. Evinyaka ya vate yunchelane pama, muhiyaka vasulu waya. Unchelana wa wakwanela, ta echaya yoripelela nari yoripa ni makhalelo ochokomana na veto ni minkero apama. Balonte, watanla ohutushara epilya ya compost anyo, adubu anyo onya omalela mpuwa wa mieri tanone mmoha mpaka mwaka mmoha. Compost okala okapeleliwa ahipertenre ejachirawe. Muhiyeke epilya ya compost eyo ni echichi vakane na veto, mukuneleke ni manashi nari echu ekina. Compost o kanova hani wa jeraro mpurelo wa machani. Masito, wakala we mokala no awacha, mokala omkuliha we mpure msoroko. Mosole solima sanyi sawe nuwaka, iya sinina kalasa uviha ejajira mchayani. Mamulapelaka compostu, munachiki heramo ejajira mchayani. Ela, emaliheraka wajera wa mpurelo wa solima sanyo.